julus wala qiyam? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Para habaib dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang semoga selalu terus dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita duduk bersama beliau-beliau sekarang ini, kita akan terbawa duduk bersama beliau-beliau di akhirat nanti, bersama kakek-kakek beliau Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para sepuh, para kiai, khususnya Al-Mukarram, Al-Fadil, Kiai Haji Sultan Barmawi, Kiai Haji Burhan Barmawi, selaku pengasuh pondok pesantren Manbaul Hikmah, dan seluruh para jamaah muslimin muslimat, mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita semua panjang umur, sehat walafiat, iman kita semakin kuat, Islam kita semakin mantap, akidah kita ahli sunnah wal jamaah semakin kokoh. Mudah-mudahan kita dan seluruh anak cucu kita menjadi orang-orang yang soleh-solehah. Di antara kita, sedulur-sedulur kita yang sedang menderita sakit disembuhkan oleh Allah. Kita semua penyakit zahir, penyakit batin disingkirkan oleh Allah. Mudah-mudahan Indonesia menjadi negara yang sehat, negara yang aman, negara yang dilindungi oleh Allah, negara yang diberkahi oleh Allah, pemimpin-pemimpinnya diberi hidayah oleh Allah, cita-cita kita disukseskan oleh Allah, problem yang menimpa kita diberi jalan keluar oleh Allah. Barokah majlis pada hari ini, mudah-mudahan kita semua dijadikan oleh Allah orang-orang yang istiqomah sampai mendapatkan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin, sengaja kulo mengawali pembicaraan dengan doa karena kulo yakin doa kita saat sekarang ini di tempat ini diijabahi oleh Allah. Karena majelis ini tadi diawali dengan pembacaan burdah, kemudian dilanjutkan khutmil Bukhari, kemudian Al-Habib Muhammad tadi menceritakan manaqib Al-Imam Bukhari. Di sana disebutkan inda dzikris sholihin tatanazzalur rahmat. Ketika disebut sejarah orang yang soleh, Allah menurunkan hujan rahmat.
turunnya hujan rahmat menjadikan doa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin, doa juga mempunyai peranan yang sangat amat penting dalam kehidupan kita. Kalau kita telusuri para hadirin, cikal bakal terjadinya peristiwa akbar, peristiwa besar Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah dari sebuah doa. Sampai-sampai pakar-pakar tafsir mengatakan Allah bicara tentang doa di dalam Al-Qur'an lebih dari 20 kali. Langkung saking kali dosa Allah bicara tentang doa. Kalau Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam berbagai riwayat lebih dari 50 kali Rasulullah bicara tentang doa. Mila menika monggo iringi, hiasi hidup kita dengan doa. Berbicara masalah doa para hadirin, guru kula Profesor Dr. Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki rahimahullah rahmatal abror, dalam kitabnya Mafahim beliau pernah menceritakan setunggal dalu Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, salah satu istri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lenggah kali Kanjeng Nabi. Sayyidah Aisyah seorang istri Rasulullah, lenggah kali Rasulullah. Melihat wajah Rasulullah berseri-seri, memang wajah Rasulullah selalu berseri-seri. Mudah-mudahan kita akan bisa melihat wajah Rasulullah di dunia dengan mimpi, di akhirat dengan syafaat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian Sayyidatina Aisyah mengambil satu kesempatan besar. Sayyidatina Aisyah memohon datang Kanjeng Nabi. Ud'uli ya Rasulullah. Kanjeng Nabi, tulung kulo ditungakaken. Maaf, Sayyidatina Aisyah posisinya sebagai apa? Istri. Rasulullah sebagai suami. Iya, makanya ibu-ibu sering nyuwun doa kali suami nggih, aja gengsi. Nggih. Sayyidatina Aisyah mengatakan, "Ud'uli ya Rasulullah." Doakan aku ya Rasulullah. Spontan Rasulullah mengangkat tangan. Berdoa dengan doa yang cukup indah. Sayyidatina Aisyah adalah seorang alimah. Beliau adalah seorang sastrawan, ahli bahasa. Jadi mengerti detail tentang doa-doa Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi berdoa, Sayyidatina Aisyah, amin, amin. Saking asike ngamini doane Kanjeng Nabi, munduk sampai batuke nempel tanah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sayyidatina Aisyah ngamini doane Kanjeng Nabi sampai batuke nempel tanah. Rasulullah melirik. Setelah selesai doa, Rasulullah mengatakan, "Ya Aisyah, ayasurruki doa ilaki?" Aisyah, apa seneng kulo doakaken? Sayyidatina Aisyah mengatakan, "Ya Rasulullah, mboten seneng tok, luar biasa kulo bangga. Sampai kulo sirahe nempel tanah saking senenge." Coba pirengaken Bapak Ibu. Apa kata Rasulullah ketika melihat Sayyidatina Aisyah amin amin sampai sirahe nempel tanah? Kemudian Rasulullah bertanya, Sayyidatina Aisyah mengatakan, "Aku bangga ya Rasulullah, aku senang ya Rasulullah dengan doamu." Apa kata Rasulullah? "I'lami ya Aisyah, ketahuilah Aisyah, hadza du'ai fi kulli lailati." Niku dongane kula setiap dalu, setiap tahajud, niku doane kula kados niku kangge umatku sing esi urip saniki sampai umatku akhir zaman. Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi tidak menutup kemungkinan bahwa kita hadir
di tempat ini dapat hidayah dari Allah karena cipratan doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu. Guru kula As-Sayyid Muhammad rahimahullah rahmatal abrar mengatakan, siapapun kita sebagai dai, kita sebagai ustadz, kita sebagai pengasuh pesantren, mungkin kita bukan kiai, bukan ustadz, sebagai kepala rumah tangga yang kepengin sukses, monggo bersama-sama di samping berbuat secara lahiriah, ikhtiar secara lahiriah, tidak kalah pentingnya doa. Monggo para hadirin. Mungkin jenengan baden donga macem-macem boten saged doane Kanjeng Nabi yang dikumpulaken niku ageng para hadirin. Nggih, tapi Al Imam Bukhari tadi meriwayatkan wa kana aktsaru du'ain Nabi sallallahu alaihi wasallam, doa sing kathah dibaca dening Kanjeng Nabi niku Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Apal sedanten nggih? Jujur mawon galdina dibaca boten? Nggih, malah jenengan ari ngarani doa niki doa napa? Sapu jagat. Yakin napa mboten? Doa niki sapu jagat. Sebetulnya umat Islam harus nyapu jagat. Sikat semuanya milik kita umat Islam. Shallu ala Nabi Muhammad. Tapi memang setan berusaha supaya umat Islam kelalen baca doa niki. Kulo ketika mireng bahwa Rabbana atina fid dunya hasanah niku doa sapu jagat, kulo buka teng perpustakaan kulo 15 kitab tafsir. Ternyata betul para hadirin, doa niku doa sapu jagat. Raisul Mufassirin Al-Imam Al-Qurtubi mengatakan, tiang ingkang istiqomah baca doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Setiap ba'da sholat, sak sampunipun sholat ping 3, ping pinten? Tapi syaratnya napa? Rutin. Syaratnya napa? Kalau yang membaca petani, pertaniannya sukses. Ya amin amin tapi dilampahi. Niki sing penting dilampahi nih. Nggih, amin amin tok mboten dilampahi orang sida nyapu jagat. Kalau yang membaca pedagang, dagangannya lancar. Yang membaca seorang pegawai, karirnya naik. Yang membaca orang tua, putra putrinya soleh solehah. Yang membaca seorang anak bisa berbakti kepada orang tua. Yang membaca orang yang lagi punya problem cepat diberi jalan keluar oleh Allah. Yang membaca lagi punya cita-cita disukseskan oleh Allah. Yang membaca seorang gadis yang sudah waktunya insya Allah cepat jodoh yang soleh. Dan kata-kata sangat. Monggo mudah-mudahan dari peringatan Isra Mi'raj dan Khutbil Bukhari pada siang dinten menika kita diingatkan, mari bersama-sama nyapu jagat. Nggih. Katae para hadirin, katae umat Islam niku ngertine yang namanya doa niku nyuwun kali Gusti Allah. Leres. Nggih, niki perintah Allah. Doa niku ibadah. Ad-doa mukhul ibadah. Kanjeng Nabi dawuh sallu ala Nabi Muhammad. Maaf, pengen uripe barokah napa mboten? Pengen napa mboten? Al-Imam Al-Hakim At-Tirmidzi meriwayatkan saking Kanjeng Nabi, laqad barakallahu li rajulin ila akhiril hadis. Allah telah dan terus akan memberikan barokah datang tiang ingkang uripe selalu dihiasi dengan doa. Niki lagi musim hujan. Tanam-tanaman subur napa mboten? Dipandang indah napa mboten? Jenengan pengen uripe indah napa mboten? Ayo siram hati kita dengan rahmat Allah. Caranya bagaimana? Masih dalam riwayat Al-Imam Al-Hakim At-Tirmidzi. Kanjeng Nabi mengatakan, man futihalahu abwabud du'a futihalahu abwabur rahmah. Sallu ala Nabi Muhammad.
orang yang membuka dirinya selalu berdoa, maka akan dibukakan oleh Allah pintu-pintu rahmate Gusti Allah. Angger dipikir-pikir urip kepenak ya para hadirin. Nggih napa mboten? Mugane anggaran sing ora kepenak dudu salahe sapa-sapa. Iya. Nggih. Para hadirin, kula mboten badhe berbicara panjang. Satu sisi saja dari peristiwa besar Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab menawi kita cerita Isra Mi'raj, hikmah Isra Mi'raj boten wonten telase. Bahrun la sahilalah. Lautan yang tidak berpantai. Tapi wau korek kita Al Ustadz Muqaddas membaca ayat pertama dari surat Al-Isra. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan, sing badhe kita bahas, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ternyata peristiwa besar ini diawali dari masjid sampai ke masjid. Ini punya isyarah para hadirin. Isyarah napa? Umat Kanjeng Nabi Muhammad kudu langganan masjid. Perek karo masjid. Coba peristiwa besar Isra Mi'raj yang mengagumkan dunia semuanya para hadirin. Dari mulai terjadinya peristiwa Isra Mi'raj sampai hari ini dan sampai hari kiamat, baik orang Islam atau non-Islam kagum dengan peristiwa Isra Mi'raj. Maaf, dimulai dari mana? Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Artinya umat Islam supaya dekat datang masjid. Nggih? Maaf, jenengan maring masjid badhe napa? Salat napa? Boten Jumat toh. Niki keliru deh para hadirin. Mugane nang Indonesia kurang barokah, masjidnya penuh anggar Jumat tok. Kulo tahun 94 pernah sampai datang satu negara kecil di Afrika. Mayoritas umat Islam, estu para hadirin. Allah ningali. Kulo sholat subuh kayak sholat Jumat. Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Negaranya kecil tapi makmur dan barokah. Tiang istri jam 2 malam melampah dengan gelang yang banyak, aman, tidak ada jambret. Barokah nopo? Barokah nopo? Sholat jamaah. Jujur mawon para hadirin, niki kita memperingati peristiwa Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang intinya adalah sholat kan nggih? Kanjeng Nabi turun dari peristiwa Isra Mi'raj pertama kali melakukan sholat boten kiambekan jamaah. Sampai Kanjeng Nabi sedo, Kanjeng Nabi digandeng-gandeng sholat jamaah. Berarti Kanjeng Nabi mulai diwajibkan sholat sampai sedo pernah sholat kiambekan napa mboten? Sholatnya napa? Jenengan nang dihitung-hitung kata jamaah apa kata kiambekane? Niki bukannya kurang barokah. Ayo sekarang gali barokah. Amin. Minal masjidi ilal masjid. Mari kita supaya rajin sholat jamaah. Maaf, jenengan agar kerja sholat jamaah mengganggu napa mboten? Mboten. Malah tambah barokah. Kulo mau mengatakan kulo keliling teng beberapa negara Afrika, nggih, kulo mendapatkan satu kitab yang ditulis oleh Muhadditsul Kabir. Kitabnya namanya Mahkamah Al-Ilahiyah. Niki kulo wani cerita karena sing cerita ulama besar. Zaman riyin lagi dereng wonten loudspeaker. Dereng wonten apa? Loudspeaker. Saniki loudspeaker lagi diributaken barangkali. Mudah-mudahan diselesaikan cepat oleh Allah. Amin. Zaman riyin dereng wonten PLN, dereng wonten loudspeaker. Wonten tiang kerjane berat. Umahe pinggir masjid. Nggih. Tiang niku 5 waktu mboten pernah ketinggalan sholat jamaah. Mboten pernah ketinggalan sholat jamaah. Allah. Setiap sholat maghrib niku tiang mboten wangsul. Ngantuk tilem ya nang masjid ben aja ketinggalan sholat isya.
Nggih, karena kerja berat. Satu saat saking kesele, lubar maghrib wangsul. Nunggu Isya nang griya gleleng. Kebablasan jam 10 dalu tembe ketangi. Ditingali masjidnya wis peteng. Nangis para hadirin. Nangis sing kaya tiyang kelangan barang berharga. Istrinya takon, kenapa jenengan nangis? Kula menyesal ketinggalan sholat jamaah. Kira-kira zaman saniki taksi mboten wong nangis ketinggalan sholat jamaah. Allah nangis dikit yang. Ketika nangis, cukup duit receh, kebenaran masjidnya kados niki jalan. Cukup duit receh, bukan bonten tiang melaku, pan diundang, disukani yotro, gongkon sholat jamaah. Ben aja ketinggalan sholat jamaah. Zaman riyin para hadirin, 1 jam ditunggu bonten-bonten tiang ingkang dateng lewat. Tiang niki ahli ngaji, tiang niki ngomong, oh para ulama ngeriwayatakan saking Kanjeng Nabi, jare yang sholat jamaah dilipatkan pinten 27 kali. Mlebu maring masjid sholat Isya ping 17. Niki dudu hayalan. Niki estu terjadi. Sholat Isya ping pinten? Ping 17. Kira-kira kemeringet boten. Selesai sholat Isya ping 17, tiang niki tilem nunggu subuh. Dalam tidurnya mimpi hari kiamat datang. Begitu dahsyat, begitu mengerikan, begitu menakutkan hari kiamat. Kiamatnya keliling-keliling, ningali ada panggung-panggung bergemerlapan. Panggung-panggung ingkang sae. Niki tiang bengong ningali panggung-panggung sing sae. Niki nggih sinten? Tidak begitu lama ada malaikat datang. Manggil fulan bin fulan, niki panggungnya jenengan. Ditingali sing dundang koncone sing biasa sholat jamaah bareng. Sing biasa sholat jamaah bareng. Allah. Tiang niki ngomong, satu saat mungkin kulo sing diundang juga. Cukup panggungnya kulo sing kados nopo. Nggih? Dipanggil satu persatu para jamaah. Giliran tiang niki sing wau ndalu salat Isya ping pinten? Karena ketinggalan salat jamaah, diundang fulan bin fulan, ditunjukkan panggungnya ora pati apik. Mboten saya protes dikit tiang kali malaikat. Malaikat niku sing panggungnya saya niku tangga-tanggane kula sing biasa sholat jamaah bareng bisa niku mboten sae malaikat. Jare malaikat, iya sebab wau ndalu jenengan ketinggalan sholat jamaah Isya. Tiangnya ngomong, kula kan wis sholat ping 17. Sholat Isya ping pinten? Direngahkan. Niki informasi penting para hadirin supaya kita jangan ketinggalan nggih. Malaikat ngomong, nggih jenengan wis ngelakoni sholat Isya ping 17 kaya wong sing sholat jamaah, tapi jenengan boten angsal barokah jamaah. Jadi di dalam sholat jamaah ada barokah. Jenengan boten angsal maghfirah jamaah, jenengan boten angsal rahmate jamaah, jenengan boten angsal asrarullah dari sholat jamaah. Allah, rugi napa mboten? Rugi napa mboten? Tolipan rugi terus apa-apa mulai siap-siap. Ayo penuhi masjid-masjid kita. Amin. Allahumma. Kebenaran para hadirin, kula badhe nyukani contoh. Niki wonten jeruk. Sering tumbas jeruk napa mboten? Angger jenengan tumbas jeruk siji milih napa mboten? Ari milih diwolak-walik nggih. Sing sae napa sing bosok? Sing sae napa sing bosok? Sing sae. Tapi yang jenengan tumbas jeruk sakranjang milih napa mboten? Sakranjang sing bosok kathah napa mboten? Tapi kebayar mboten? Bayar. Begitu sholat jamaah, jenengan sholat nang omah dewekan. Niku malaikat arim riksa kaya wong tuku jeruk siji. Ke sholat bener apa sholat bosok?
Estu niki perhatiin. Dalam kitab-kitab tasawuf thariqah diterangkan kados niki. Tiang sholat nang omah dhewekan, malaikat ari mriksa super ketat. Ke sholat bosok apa sholat bener? Kira-kira nger bosok kegawan apa mboten? Jenengan sholat jamaah teng masjid teng musala, imame salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Jenengan jamaah salam kabeh, nggih? Subhanallah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Niku ana malaikat sing nugas direok kabeh. Ngertos direok? Ngertos? Ana malaikat lain sing ningali. Loh, niki kan kata sing salate bosok, kenapa direok? Jare malaikat sing reok, niki salat keranjangan. Bosok-bosok digawa kabeh. Untung napa mboten? Nang omah bosok kegawan apa mboten? Monggo para hadirin. Mulai sekarang dengan peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita rajin sholat jamaah. Maaf. Pakar-pakar tafsir kan ngomong, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia niki tempat kita nanem. Nandur, tempat napa? Nandur. Nandure kata, panene kata. Nandure seketik, panene seketik. Orang nandur, nandur sae panene, nandur boten sae ya panene boten. Ayo tandur sholat kita jamaah para hadirin. Tandur sholat kita jamaah. Nopo malih wau sampun disampaikan peristiwa Isra Mi'raj. Maaf para hadirin, niki wau minal masjidil haram ilal masjidil, terus alladzi barokna haulahu. Sebagian ulama ahli tafsir mengatakan bukan Masjidil Aqsa saja yang diberkahi oleh Allah, tapi orang yang senang ke masjid bakal uripe barokah. Orang yang senang ke masjid uripe bakal nopo barokah. Niki mumpung ngomong-ngomong masjid perhatiin. Ada seorang muhaddithul kabir namanya Al-Imam Muhammad Ali Al-Jardani. Dalam kitab hadis qudsinya beliau meriwayatkan. Maaf, mudah-mudahan kita panjang umur, sehat walafiat. Kalau saatnya harus mati, mudah-mudahan husnul khotimah. Sementara kita transit di alam kubur, nggih, bakal ngalami dina kiamat. Bakal ngalami apa? Dina kiamat. Kanjeng Nabi niku angger cerita kiamat gemeter. Nangis Kanjeng Nabi yang cerita kiamat. Saking ngerine. Kenapa? Karena dalam peristiwa Isra Mi'raj Kanjeng Nabi dipertontonkan bagaimana kiamat. Allah sallu ala Nabi Muhammad. Angger wong cerita sing wis tau weruh kan are cerita temenanan ya Pak. Kiamat para hadirin. Ketika hari kiamat manusia kumpul jadi setunggal. Allah sallu ala Nabi Muhammad. Semua kepala menunduk, para nabi dan para rasul menunduk. Di saat itu semua orang yang di padang mahsyar mendengar suara Allah, tapi tidak melihat bentuknya Allah. Mendengar suara Gusti Allah, tapi tidak mendengar, jadi tidak melihat Gusti. Suarane nopo? Allah mengatakan, Aina jironi, aina jironi. Pundi jare Gusti Allah, tiang sing dinten niki dinten apa? Dinten apa? Kiamat, dudu dina ahad. Dina apa? Kiamat. Allah mengatakan sinten tiange sing dinten niki dina apa? Ngeri napa mboten? Medeni napa mboten? Dahsyat napa mboten? Allah bertanya, aina jironi, aina jironi. Pundi tiang sing dinten niki badhe dadi tanggane aku. Aku sinten? Kira-kira dina kiamat dadi tanggane Gusti Allah beres napa mboten? Badhe daftar. Orang daftar rugi. Gini apa mboten?
Allah terus berteriak, aina jironi, aina jironi, pundi tiang sing dinten iki dadi tanggane kula. Semuanya bertanya-tanya, siapa? Untung temen. Para nabi dan para rasul menundukkan kepala. Hanya malaikat Jibril yang bertanya kepada Allah, manil ladzi yambagi. Ya Allah, siapa gerangan orang yang pantas menjadi tetanggamu hari ini? Siapa ya Allah? Sinten Gusti Allah. Badhe daftar Pak. Pirengaken niki. Pertanyaane malaikat Jibril. Nopo jawabannya Gusti Allah. Sinten Gusti Allah tiang sing pantes dadi tanggane jenengan di hari ini, hari kiamat. Allah mengatakan zuwaru baiti. Sallu ala Nabi Muhammad. Zuwaru baiti. Tiang-tiang sing lagi urip nang alam dunia selalu silaturahmi maring umai kula. Umai siapa? Gusti Allah. Umai Gusti Allah nang dunia napa? Niki jangan dianggap atau ibah boten-boten satpame. Niki wonten malaikate perhati. Sing mlebet maring masjid dicatet napa boten? Catet. Allah. Zuwaru baiti kata Allah. Tiang-tiang sing lagi urip nang alam dunia rajin silaturahmi maring umahe Gusti. Mugane jenengan angger bepergian para hadirin aja seneng salat nang pom bensin nggih. Salatnya nang pundi? Nang masjid. Ben dadi penziarah umahe Gusti Allah. Insyaallah dadi tetanggane Allah. Amin. Al-Imam Ibnul Qayyim dalam kitabnya Bustanul Wa'idin pernah meriwayatkan saking Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa al-masajidu sufunun. Al-masajidu sufunun. Sallu ala Nabi Muhammad. Para hadirin, Sayyidatina Aisyah pernah takon kali Kanjeng Nabi. Niki mumpung ngomong dina kiamat nggih. Sayyidatina Aisyah ngomong, Kanjeng Nabi, mungkin dina kiamat suami ingat istri napa mboten? Istri ingat suami napa mboten? Engko tuli aja jawab tuli. Niki lagi takon durung dijawab Rasulullah. Niki sing takon Sayyidatina Aisyah. Ya Rasulullah, mungkin hari kiamat sing jenengan ceritakan niku suami ingat istri ndak, istri ingat suami ndak, orang tua ingat anak apa ndak, anak ingat orang tua apa ndak. Niki ibu-ibu munine mboten jare Kanjeng Nabi ingat. Jenengan mungkin dina kiamat kumpul kali triliunan manusia, jenengan seorang suami istrine kula nang pundi? Istri suamine kula nang pundi? Ya Allah, ngeri napa mboten? Saged goletine? Saged insyaallah ketemune nang pintu surga. Amin. Nang pintu surga. Kanjeng Nabi dawuh, ya Aisyah, ingat kecuali di 3 tempat Aisyah. Di 3 tempat suami ora ingat istri, istri ora ingat suami, wong tua ora ingat anak, anak ora ingat wong tua. Di berapa tempat? 3. Pertama, indal hisab. Ketika jenengan di absen, ngerti di absen? Jenengan yakin boten sih mungkin namane jenengan diundang, yakin boten? Badhe detung amale jenengan. Kira-kira runtak boten? Gemeter napa boten? Ketika jenengan wis diarahkan maring hisab, lagi nunggu panggilan, anaknya jenengan liwat orang rasakna. Lagi mikir kira-kira ke dihisab ake sayene apa ake jeleke. Ya Allah, mudah-mudahan kita tercatat orang-orang yang sukses. Di berapa tempat? 3. Pertama, indal hisab. Kedua, indal mizan. Ketika amal kita pan ditimbang, badhe dinapa? Jenengan tinggal nunggu fulan bin fulan naik timbangan. Niki bapane anake liwat orang rasakna. Saking nopone bingunge. Nggih. Yang ketiga, indas sirat. Ketika akan bahasa Tegalwang ini melowot.
ngelewati jembatan. Ngelewati napa? Ketika hisab, ketika mizan, Kanjeng Nabi isi tenang. Tapi ketika umatnya digiring maring jembatan, Kanjeng Nabi ngiring. Kanjeng Nabi berdoa, ya Allah salim ummati, ya Allah selamatkan umatku. Jembatannya orang kaya jembatan Tegalwangi berarti. Hari jembatan tengriki kan ngingsore napa? Kali kanan kirine wonten tedeng napa mboten? Jembatan mungkin antara mahsyar kali surga ngingsore napa? Geni asape ngepul. Jembatane mboten wonten tedenge, jembatane ketutup asap hitam. Allah. Di sini manusia tidak ingat siapa-siapa kecuali ingat awake dewe. Sallu ala Nabi Muhammad. Tengriki Kanjeng Nabi nungguni kita. Ya Allah, salim ummati, salim ummati. Maaf. Kira-kira mungkin nangarepe jembatan anggarana kendaraan jenengan panunggang napa boten? Anak kendaraan datang, badhe nunggang napa boten? Napa niku kendaraane? Al-masajidu sufunun. Masjid akan menjadi perahu. Kula wau ngomong. Contohnya niki Masjid At-Thaibah nggih. Ketingale boten-boten satpame nggih. Tapi wonten malaikat napa boten? Nggih, sing sering masjid kecatet, sing sering mlebu dicatet napa boten? Catet. Wonten tiyang ketemu masjid dewek, umpamane Masjid At-Taqwa. Nggih. Barang datang Masjid At-Taqwa, tiang niku tanggane masjid. Panunggang masjid ditolak dari malaikat. Jenengan ora uli mlebu. Kenapa sih? Ikan masjid tanggane aku. Iya, tapi catetane langka ora tau mlebu. Niki sing dikhawatirkan Kanjeng Nabi kados niku. Ayo jadi pelanggan masjid. Hidupnya akan barokah. Amin. Hidupnya akan barokah. Allahumma ya Rabbal. Yang terakhir begini para hadirin. Wau ad-dunya mazra'atul akhir. Dunia tempat kita menanam. Kira-kira ngersolat jamaah terus tanamannya kathah mboten? Allah. Niki wau ngomong Kiai Haji Sultan Barmawi wonten surate jadi Syekh Ali kali Kiai Barmawi. Kiai Barmawi kali jadjid kula Syekh Ali niku akrab sangat para hadirin. Umai jadi niki Habib Hasan tahu. Nggih. Niku angger hol haddad niku rame sampai 1 minggu. Habib Salim bin Jindan nginep teng mriku, Habib Salim bin Aqil nginep teng mriku, Habib Muhammad bin Ali Al-Haddad saking Malang nginep teng mriku. Umai makmur dengan para habaib. Satu saat Kiai Barmawi datang maring griyone Siti pas waktu duhur diajak teng musola. Balik sing musola Kiai Barmawi ngomong, Syekh Ali barokai griyone jenengan karo barokai musola ake nang griyone jenengan. Allah. Karena selalu didatangi para alim ulama, para habaib. Kembali para hadirin, jangan sampai kita menjadi orang rugi. Naudzubillah. Terakhir dari peristiwa Isra Mi'raj. Minal Masjidil Haram teng pundi? Mekah ilal Masjidil Aqsa teng pundi? Palestina. Niku zaman niku ngangge kendaraan waktu niku ngangge onta sing Mekah maring Masjidil Aqsa teng Palestina sawulan. Berarti bolak-balik pinten? 2 bulan. Sing Masjidil Aqsa maring langit kira-kira pirang ewu tahun? Maaf, niki perjalanan panjang apa pendek? Angger panjang donge suwe apa sedelat? Tapi nyatane dilampahi dening Kanjeng Nabi suwe napa sedelat? Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Bukan mimpi para hadirin. Ini nyata. Nggih. Dilampahi dening Kanjeng Nabi sedelat. Manfaate kathah napa mboten? Kathah napa mboten? Al-Imam As-Suyuti dalam Nikmatul Kubra fi Qissatil Isra cerita Kanjeng Nabi lagi lenggah teng Masjidil Haram. Waktune antara maghrib kali isya. Mugane para habaib ya
Para aulia niku mewanti-wanti waktu antara maghrib sampai isya gunakan untuk melakukan pendekatan diri datang Gusti Allah. Ada yang mengatakan lebih afdol daripada tengah malam. Maghrib kalian isya. Maghrib isya sambil nonton TV kira-kira rugi apa betul? Rugi betul. Coba para hadirin, perjalanan jauh nopo dekat? Jauh. Donge suwe apa sedela? Suwe. Tapi nyatane manfaatnya kathah nopo mboten? Monggo uripe jenengan niku suwe apa sedela? Toli wis akeh manfaate. Ayo kembali kepada diri kita. Imam Suyuti dalam Nikmatul Qurra mengatakan, Kanjeng Nabi lagi lenggah dijemput dening malaikat Jibril. Nggih, dijemput dening malaikat Jibril. Kemudian pangkat ngangge buruk niki singkat mawon nggih. Maring Masjidil Aqsa, munggah maring langit sampai kepanggih Allah, mudhun maring Masjidil Aqsa, balik maring Masjidil Haram, lenggah nang tempat duduke esi anget. Esi apa? Niki jenengan lenggah nggih. Angger menyat bekase lenggah jenengan apa? Anget. Kanjeng Nabi menyat mangkat maring Masjidil Aqsa, munggah maring langit, mudhun maning, balik maring Masjidil Haram, esi saking apa napone cepet Allah. Hidup kita singkat para hadirin. Ayo gunakan untuk melakukan perbuatan ingkang kathah manfaatipun. Allahumma. Al-Imam Al-Qardawi menceritakan wonten nabi sing umure paling panjang. Umure paling panjang. Namine Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh niku umure 7.000 tahun berarti. Umure pirang ewu tahun? 7.000. Wong Nabi ya kenal malaikat maut nggih. Kadang-kadang ngobrol. Nabi Nuh ngomong malaikat maut anggar panyabut namin nyawane kula aja mendadak ya. Kula disurati tuli. Dinopokaken satu saat malaikat maut datang. Nabi Nuh takon, jenengan niki badhe silaturahmi napa badhe tugas nyabut nyawa? Kula ya silaturahmi sekedap tapi intine badhe nyabut nyawa. Nabi Nuh ora didugal para. Loh, kan wis janji kirim surat riyin, bisane mendadak. Jare malaikat maut, kula wis ngirim surat kathah. Mpun ngirim surat. Nabi Nuh takon, suratnya apa sih? Niku sih rambutnya jenengan wis putih. Ya sing rambutnya wis pada putih, hati-hati surat. Napa? Surat. Nabi Nuh takon malih, suratnya jare kata iya, untune ompong. Surat napa mboten? Dengkul empun linu. Surat napa mboten? Hati-hati sing dengkule wis pada linu. Surat niku. Boyoke mreng surat saking Gusti Allah. Malaikat maut ngomong, Nabi Nuh jenengan umure 7.000 tahun. Saniki menghadapi maut. Kula pantakon jare malaikat maut. Ngrasaknane sapira suwene 7.000 tahun. Nabi Nuh ngomong, malaikat maut, kula 7.000 tahun saniki menghadapi maut, kula ngrasaknane urip niki kaya mlebu omah, mlaku sing lawang ngarep, anjuk lawang 7.000. Lah jenengan 70 tahun sing lawang ngarep aja ngendi kan? Allah. Umruka ra'su malika. Umurmu adalah modalmu. Umur kita modal saking Gusti. Monggo para hadirin, mudah-mudahan baik dari Kiai Haji Sultan, dari Habib Muhammad, saking kula sedanten mudah-mudahan manfaat. Mudah-mudahan kita sedanten angsal inayah pertolongan saking Allah. Sawise dibimbing oleh Allah bisa mireng, mudah-mudahan dibimbing oleh Allah bisa ngelakoni. Urip kita bakal selamat dunia akhirat. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, nasrun minallah wa fatun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.